Bienvenidos a este fragmento del stream donde analizamos original soundtracks y efectos de sonido de películas en un minuto, edición Star Wars. Desde el tema principal hasta los icónicos sonidos vibrantes de los sables de luz, es fácil reconocer cada uno de los elementos auditivos de esta serie de largometrajes que forman parte de una de mis franquicias favoritas. Es interesante saber que el de la ignición de los sables y el mientras están encendidos, es un poco complicado de replicar con la voz, se generaron a partir del acercamiento del micrófono a un televisor de tubo. Asimismo, en las escenas del episodio 5, cuando Luke Skywalker y Darth Vader luchan mano a mano en Bespin, podemos identificar una sincronía sonora segundos después de que Luke entrase a la sala donde pelearía con su padre, escuchándolo fuera de cámara hasta que voltea hacia donde se dirige el sonido de la respiración mecánica en la escena y la cámara muestra a Vader. Por otro lado, la corta conversación en esta escena nos muestra una sincronía sonora durante el combate. Síganme en mis redes para no perderse las siguientes partes de esta serie de análisis de su servidor. ¡Hasta la próxima!